sili ona loto maualalo. E fiu lava au ia e lau mai lau lapisi na ou sau ma au, e tasi lava le tala a le toeaina Namulauulu, ia, e saili lava i lalo malo. Faataitai mai ia te au, ua fia na lau mai mea ia te au. Ua tou vaai mai ea e tau mea lea lau, o lau lesona matautia lena lea ua ou alu ma au. Lea ou te faafetai ai nai uso nei, tulou lou suafa i fautuaga ma timaiga lea ua aumai ia te au, leaga lea latou te malamalama atu i le mea lea e tupu ia tatou i fafo. O lau fautuaga la ia tatou, aua tatou te faalogo fua i le ola e motu mai tua. Aua tatou te faatau atu i ai, leaga tatou te vaivai ai. Tatou te vaivai ae tuu i le Tama Faalelogi, o Ia lava e aumaia le tali o mea uma. Ma e tatou te talitonu, a moni ma faamaoni ia le tatou auaunaga ma tatou mea ia e fai, e leai lava se malosi e mafai ona latou lepeti i le mea lea. Ko toe fai atu lava lau tala mulimuli lea ou te fai atu ai, ou te tautino atu ia te outou, o Samoa ia e filemu, e le o Samoa na i ina. Ia manuia ia tou ia laasaga o lenei toe o lenei afiafi. Ia faafetai foi nai uso nei ona o lenei avanoa faaauro ua ou maua toe avatu ai sina lipoti i lenei tulaga lava. Ia faafetai ia te oulua. Ia Fuimaono. Malo. Faafetai. Masalo e le i faaiua le polokalama e muamua lava ona avatu ia faamaisega i le afioga foi aua le itumalo foi o le afioga i le Tama a le Fale, le afioga i le Mataia. Ia faamaise atu ai foi i le nofo a alo. Ia aua e le i mavae atu nei, e le i umi atu ona tuua foi le Malo e le afioga ia Jack Netza. Ia peitai o lea foi ua valaau le Atua i lona faletua, ia po o le afioga foi ia Mataia, o ia le sao o le aiga, aua e le i leva ona... Ia lea pei ua lua lave lua nai ia o le vaega lea, o lona brother-in-law. Ia fai atu e le i leva i totonu lava o le aiga. Ia, e avatu foi faamaisega i aiga na lua, i le tuai foi o le Malo, ia aemaise foi o le afioaga o lo o faapea ona i ai foi ia le matua ma aemaise foi o Une ma le augamalie o Manulua ma le Faleagafulu, ia mamalu foi ia Faleata. Ia, a o le afiafi lenei, e pei ona fai atu, e valaaulia ia Suasisi lava i le aso a taeao. E le faapea o se vaega lea na o le HRPP. Ia, o ai lava le tagata foi o se faamanatu i se vaega e aua ne i toe tupu mai i le lumanai. E faatatau lava i le Vaega Faaupufai lenei. O ai lava se isi Vaega Faaupufai e tulai mai i le foe, aemaise lava ia le Vaega Faaupufai lenei, aua ne i o latou ui i le auala lea, ia pulega faapea. Ia, e le faapea o se mea foi lele e faamanatu se mea e le lelei, ae o se fafagu pea i fuaga lalovaoa ina ia aua ne i tupu ia faafitauli i le lumanai. Ia, e sao ai la lau fetalaiga Namulauulu i le mea lenei o le social media ma vaega faapea. Aua ne i tali atu, o le fautuaga lena a le Taitai. E moni ma faamaoni aua a manatu i ai, masalo o le sui matua lava lea o le Palemene. Afai ua ova i le 40 tausaga le ona tulai mai i totonu o le Palemene, ae ua 20 ea tasi tausaga, a 18, 19 tausaga talu ona Palemia. Ai. Ua ova i le 20 tausaga. Ova i le 20 tausaga. Aua le faamanatu le 20 tausaga i le 2018. Sa. Faafetai i le 23 tausaga. Ia, talu. Afai la e talu ona avea o ia ma Taitai o le Malo, 20 ma ona tupu tausaga. Ola ni, ola ni faaupuga ma ni lafoga mataga. E le gata o le tama taitai a lona faletua o lana lona nofo a alo. Ae outou silasila, e leai lava se isi e tali i ai. E le i molia foi e le toeaina se isi, aua o la e na te iloa tagata e faia mea ia. E le i molia lava e le toeaina se isi, po o se isi o lana fanau po o... Ia o le a na o loa le fua o si toeaina aua na te iloa, e leai se mea e maua i lea mea o tali atu i tagata vaivai faapea. Ia o le fautuaga foi lena e avatu i tatou aulagolago, ia saunoa foi ma le ma le ava i luga o tatou upega tafailagi, ia ina ia tausi lava le va fealoaloai lea. A le i maea lau i le vailiu lea lau Afioga Gafatasi aemaise foi Namunau. A lea ou te vaai pea i le vaega lea. Le mea lava lea, o lea la ua ala ona oi e sui. Foi. Ia le mea o le tala. A foi lea ua 3 tausaga o totonu le vaega lea. Ua fiu e sue se sene e tasi. Se i maua sina sene, pe 2 sene. Na ui o le toeaina leai se mea. Ia le fai e latou aulagolago. A, le lau a, a, e le faataitaiga lau latou latou. A, Faasaoina le saunoaga a le Pule. Manatua lea tatou te iloa lea sa i ai sa ia ia tai totonu ua galulue faatasi ma toeaiina. A, a na faapea la e moni ma faamaoni nei mea, e mafai e Laulii ia ona faamaonia, aua o lea sa i totonu vaai i gaoioiga a le toeaina. A o le mea la lea ou te lea pei ona fai atu lau fesili muamua, pe ua sili atu le atamai ma le iloa o tagata ia i fafo, lo o ia ia le Malo lea e i ai nei. Ae te iloa lau tala lena, o lau tala fai soo tala lea. E te le i faalogo o saunoa Fiame se mea faapea. Leai. Le i fa... Aisea? A foi, pei lava ona ou fai atu, 28 na fai le lauga faafetai Fiame koe. Ia. Matua vivii faafetai faamaoni. Taitai siksiga lelei. O ia foi la, e oo mai le aso, e le i saunoa i lafoa e Fiame se upu leaga ia Tuilaepa, po o se mea na oi e Tuilaepa pea, leai se upu faatasi faapea. A o ai lea e faia upu? O ai? Tagata la ia lea e le i oo mai Samoa toatele. Le le pike faamau a lau saunoaga Lealailepule. Fanua ia na pisa ai. Lea na sau lava le tamaitai Palemia saunoa mai o lo o mafanafana lava lona loto o lo o malupuipuia o tatou fanua. Aisea la le mea e ala ai ona saga fai pea? A lea ua saunoa le Palemia. Tagata foi ia fai news. A lea ua e le o mai o tatou tagata. Le aufai news ia i inei fefelo. Ma le aufai news ia i fafo i tama ia a Niu Sila, Ausetalia o outou foi i lalo lele iloa le iloa lea ua ali le ala. O lea ua uma fai tatou A o lea la toe amata tatou polokalama. A o lea ua uma ona faaiu tatou polokalama. O le mea lea Samoa ma lau faafofoga ma lau silasila maimoa mai. Ia, faamanuia le Atua i lenei afiafi. Maua ni faigamalologa filemu. Tatou taitai atu lo outou soifua ma le ola i le aso a taeao. Ia, toe avatu foi se isi faaopoopoga o le tatou polokalama i le lumanai pe a maea le tatou faamoemoe i le aso a taeao. Ia manuteleina lenei afiafi. Ia, soifua ia. God bless. Samoa.